Crux fidelis inter omnes arbor una nobis. Today we'll be looking at Crux Fidelis. This hymn is especially ancient, coming to us all the way from the 500s, and is frequently heard at the veneration of the cross during Good Friday. This hymn was written as part of a larger piece by Saint Venantius Fortunatus, and it was composed for a procession which brought a relic of the true cross to Saint Radegund, herself a queen in the region. Crux fidelis inter omnes arbor una nobilis, nulla silva talem profert, fronde, flore, germine, dulce lignum, dulces clavos, dulce pondus sustinet. Pange lingua gloriosi lauream certaminis, et super crucis tropheo dic triumphum nobilem. Qualiter redemptor orbis immolatus viscerit, de parentis protoplasti fraude factor condolens, quando Promi noxi alis in necem mors ruit, ipse lignum tunc notavit, damna ligni ut solveret. Hoc opus nostrae salutis ordo depo poscerat, multiformis proditoris ars ut artem falleret, et medellam ferret inde hostis, unde laeserat. Quando venit ergo sacri plenitudo temporis, missus est ab arce patris natus orbis conditor, atque ventre virginali carne amictus prodiit. Vagit infans inter arta conditus praesepia, membra pannis involuta virgo mater alligat, et Dei manus pedesque stricta cingit fascia. Lustras ex qui iam peregit tempus implens corporis, sponte libera, Redemptor, passioni deditus. Agnus in crucis levatur, immolandus stipite. Felle potus ecce languet spina clavi lancea, mite corpus perforarunt, unda manat et cruor. Terra, pontus, astra mundus collavantur flumine. Flecte ramos, arbor alta, tensa laxa viscera, et frigolentes catile, quem dedit nativitas, et superni membra regis tende mitti stipite. Sola digna tu fuisti ferre mundi victimam atque portum praeparare arca mundo naufrago. Quam sacer cruor perunxit fusus Agni corpore. Sempiterna sit beatae Trinitati gloria, aequa Patri Filioque par decus Paraclito, unius trinique nomen laudet universitas. Amen. Great. We'll focus first on Crux Fidelis. Crux fidelis, crux fidelis, inter omnes, inter omnes. Crux fidelis inter omnes. Crux fidelis inter omnes. Arbor una, arbor una, nobilis, nobilis. Arbor una, nobilis. silva. Nulla silva talem profert, talem profert. Nulla silva talem profert. Nulla silva talem profert. Fronde, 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 flore, germine. Fronde, flore, germine. Okay, and then notice that the next line is just a repeat of what we just sang. So dulce lignum, that line is a repeat of nulla silva, etc. Dulce lignum, dulces clavos. Dulce lignum, dulces clavos. And then dulce pondus is a repeat of fronde, flore. Dulce pondus sustinet. Dulce pondus sustinet. Great, let's sing Crux Fidelis all the way through. Crux fidelis inter omnes arbor una nobilis, nulla silva talem profert. Fronde, flore, germine. Dulce lignum, dulces clavos, dulce pondus sustinet. Great, let's look now at what is really verse 1, Pange lingua. Pange lingua gloriosi. Pange lingua gloriosi. Lauream certaminis. Lauream certaminis. Et super crucis tropheo. Et super crucis tropheo dic triumphum nobilem. Dic triumphum nobilem. Qualiter redemptor orbis. Qualiter redemptor orbis. Immolatus vicerit. Immolatus vicerit. All right, let's sing verse 1 all the way through. Pange lingua gloriosi, lauream certaminis, et super crucis tropheo dic triumphum nobilem. Qualiter redemptor orbis immolatus vicerit. Great. Focus on those two verses until you're very comfortable with the melody, and then move on and sing along with the recording at the beginning to familiarize yourself with the words for all the remaining verses. And then you should know this one pretty well. I hope you've enjoyed, and we'll look forward to seeing you next time.